Choro parpiklo, pini adap keme akardom kadokave aphan tame pajir-iklo. Pini nanglitum pen ako puthot kedamtang ahithe roi ason athak pini chokta nanglitum pen Arnam alam kacharli rapet, kelangdang rapetji aphansi neli apor enam thupo. Pini nanglitum pen kachethan damji neli ahin pen ning kehang kachongvai dam ke lahelo. Ahok ajirpo komat ma? Ahok ajirpo komat ma pu labangso alamsi nanglitum pen chethan damji. A-text ke-endam ke nanglitum pen kelangdam rapetji aphan a-text neli cho-endamlo. Luke angdengpi 10 angdengso 30 pen 37 alongsi neli langpo. Labangso angdeng pensi nanglitum pen kelangdam rapetji. Jirpo pulo tangte, kopi molo ma pulo tangte, monit atum kachelang ajirpo. Labangso ajirpo ahokpet kachelang ajirpo binong, komat abangsi ahok ajirpo ma? Pirthe along ilitum ajirpo lapen Arnam ajirpo, labangso alamsi nanglitum pen langji. Kadokave apharman neli hastro lang amlang. Jisu thaklo, inut amonit Jerusalem pen Jericho nangle nanghirlo. Lapen alangli dokai atum pen chetonglo. Latum alangli pen lumsi areng, ape lumsi alangliphan chokpiksi damruplo. Ansi kapai keme asonsi mane akurusar halabangso atovar mamat vanglo. Lapen alangliphan theklongsi tovar suiphaksi damjuilo. Lason thakthaksi Levi inut ta hadak vanglo, bonta tovar suiphaksi damjuilo. Bonta inut tovar kedam Samaria monit alangli dung vanglo, lapen theklongsi aning arlo alangliphan kangjinso pen plengsetlo. Alangli dung an vangsi areng amek along jangthu lapen draikha ahorlang dungsi perhetlo. Anke amethang kardom api athak pardon ponsi alohi ahem along ponlo. Lapen hadak alangliphan lanalo, puthot arni alangli sika isi thija pen ensi alohi ahem hemphu aphan pitekangsi pulo, alangliphan lananon. Lapen la apar khorot an mo neli kachevoi ahut nangli pitekangpo. Lapen Jisu pulo, labang kethom angbong pen kolo abangsi dokai arideng kepho abang aphan tebok abang cheplanglo ma? Nangpisi mathalo ma? Aron thekser abang pulo thaklo, alangliphan kangjinso abang helo. Jisu alangliphan thakthulo, ante damra lapuson le klemnon. Lake Arnam alamlo, Arnam alam karju aphuthak Arnam ahirjume kadokave along pedonang. Hastro porhidamtang pen apot neli Arnam alam chethanji aphan neli Arnam ardom lang. Hemphu Arnam nangphan akero pilo. Pini ahok ajirpo komat ma labangso alam nangphan kekroi arat asangho asomar atum pen kachethan rapet lapen kelangdam rapetji aphan apor enbom Hemphu. Monit chot ajakong thangta kali bonta nangkarjong ajakong nangpere duntha. Kethan ajakong lapen karju atum kabujidak un ajakong kelongji aphan, kethan athitin along karjong pen nangpalamso dunsi pini kachethantang alam pen apot netum lahin lahin kengkam pachor pon thekji, kekroi ajakong ke-en pon thekji, lason ahirjume la nang bangphutin aphan pitha. Pini kachethan damji angdeng an, ithe the pen kachethan dam along seta akerap ahirjume kelong rapetji aphansi Hemphu Jisu amen pen nangphan nangchordomlo. Amen. Pini nanglitum pen kachethan damji aphan neli akachongvai dam ateng pen pini la Luke alo along birta keme ketok alo along, Luke abirta keme along ketok alamsi jirpo, nangjirpo komat ma labangso alamsi pini nanglitum pen neli chethan damji ning hanglo. Lasi inut keplang-o abang, mate alangli inut losai pen vangbom, gadha pen vangbom atovar ahut, Jericho atovar vangbom ahut inut dokai arideng pholo. Dokai arideng kepholok ahut alangliphan ape lumsi areng piso-olo pusi pu. Areng piso-olo, alangli tiroklo, bonta inut akopai keme, inut akesar amonit vangsi alangliphan theklonglo. Alangliphan theklong pen mamat suiphak pen akrong aprek damjuilo pusi pu. Lapuson athak inut Levi amonit tame vanglo, tovar vangbom pen alangliphan theklong. Alangli ketirok ketheklong areng ahu keso avi doi ang pen ketheklong pen apot suiphak si damjuilo pusi pu. Aphi isi inut akurusar kethenei abang alangli Jeriko anatthu pen vangbom vangbomsi labangso atovar vanglo. Alangli reng keso dokai rideng kepho abang aphan thekloklo. Dokai rideng kepho lok abang tirok theklong pen apot kangjinso paklanglo. Alangli ning duklo, ingjinsolo, alangli ingthur damsi, alangli methang api athak pen jangthu ensi, draikha lang ensi, dungjirsi labangso amek perhetsi, laphan arbak ponsi puthot api athak arthang ponlo, kesi kelang adim an ponlo pusi. Si kelang adim an ponlo, si langdet pen alangliphan pulo, anam kadokave mo neli pu pen nangkachevoi ahut neli nangtekang thupo, la Nathala aphan. Akenangji an sitame mo neli nangliphan nangpi thupo pusi pu. Lasi Jisu Khristo labangso atomo pen ajok arjulo, tebok abang komat ma. Lake inut aron thekser abang thaklo, kangjinso kepaklang thek abang henlo pusi pu. Kangjinso kepaklang abang henlo, alangliphan kachinghon abang. Tangte pini ilitum komat abangsi ahok ajirpo keplangji. Jirpo pulo tangte ilitum kacherap thepik lapen jirpo pulo tangte ilitum kachelana thekpik lapen kacherapji aning hangpik lapen chinghonpik aphansi jirpo pu pudam. Pirthe along ilitum langdam-etlo pulo tangte kaprek kaprek ajirpo ilitum do. Labangso ajirpo ke ilitum along avedet nangji. Akeheno atovar an pen ilitum along avedetsi kemelok ajirpo si ilitum along do nangji. Birta Keme ajon angni pikre pho 12 pen 17 along kopisi pudamlo ma pulo tangte ilitum ako langthu nang. Tangte ne hukum ke lahelo. Neli hukum ke lahelo. Ne nangtum aphan nangkachinghon asonthot le nangtum ta lahin lahin chinghonnon. Ne nangtum aphan nangkachinghon asonthot nangtum ta lahin lahin le chinghonnon pusi pu. Amethang ajirpo atum aphan kachinghon akethenei ke ajirpo atum aphan mane amethang apran kachipidet helo. Labangso akanghon kedokok amethang ajirpo atum aphan amethang apran kachipidet helo pusi pu. Nanglitum aphan hukum nangkepi asonthot le nangtum ta klemlo tangte ne jirpo atumlo pusi pu. Ne nangtum aphan lahin lahin hukum nangpilo ne na, labangso hukum nangtum aphan nangkepi ahukum asonthot nangtum jongsi klemlo tangte nangtum ke ahok ne jirpo atumlo pusi pu. Tangte Khristo Jisu aning kehang lahelo, pei po atum. Ne jirpo ahok pulo tangte, ne ning kehang, ne nangkepingkhat, ne nangketoi akam aling keklem abang helo, ne jirpo atumlo pusi. Pini bangso jirpo ke komatlo ma pulo tangte, ilitum helo, Jisu Khristo pen kacherap her abang, Jisu Khristo pen kengkam kachorap per abang, Khristo hukum kekroi peme abang, alangli helo ahok ajirpo. John angni pikethom isi along ke lasonsi tokdamlo. John angni pikethom isi along ke tokdam lahelo, Nicodemus pen Jisu Khristo kachingki alam. Jirlo apot alangli longdamlo lasi, nangli mahang thekmeme te, po adong ledun thekthe. Lapen mahang thekme abangsi po along ledun chotji. Nangli ok lapen karjong ta mahang thek nangji pusi pu. Ok mahang thek lake ok lo, bonta karjong mahang thek lake ok, karjong lo. Karjong pen mahang thekthe te, nangli sining arat ke theklongledetji pusi pu. John angni piphli throksi along ako ilitum langdamthu sinang. Inut Samaria pi. Inut Samaria pi ke alangli lapuson helo, Samaria pi ke inut becha pi. Saikar pu adim, Samaria pi inut pinsopi abang, kosonsi inut animsopi abang, kosonsi Khristo pen chetonglo ma. Inut abecha pi abang alangli, koson inut henopik abangsi, kosonsi Khristo pen chetonglok si, alangli kosonsi jirpo chelonglo. Labangso jirpo kachelong abang, ilitum ako langdamthu sinang. Inut Samaria pi ke alangli ke, becha pu tangdetlo pusi adap pen aning kangsam alangli ke langsok dun haihe. Jacob methang asopo Joseph aphan labangso alangtuk ketuk pitekang labangso alangtuk si Jacob asopo ta kejunlo lapen alangli kepangreng api an ta labangso alangtuk alangsi junlo. Bonta labangso alangtuk along alang kadokave atum ke adap pen dosuni si lapusi sokbom. Adap aning kangsam lo tangte soklo. Bonta labangso becha pi inut abang ke alangli ke adap langsok dun haihe. Pi apot ma pulo tangte alangli pirthe along amek kachingpudunji aphan sungkrunglo. Apotsi alangli 12ta tet ahutsi alangli langsok mai pu aphan chesiklo. Labangso apor ahut Jisu Khristo ha Jeriko pen vangbomsi alangli labangso alangtuk along totlun. Asangho atum an aphan rongsopi natu lang, ason ason kecho ason kenam amei aphan toilo. Bonta Samaria labangso apor ahut an vangsi Jisu Khristo ladak tolun theklongsi alangliphan pulo. Jisu Khristo si pulo, pe, neliphan lang arlungsi neli pitha. Samaria abang pulo, neli, nangli ke Jihudi, neli ke inut Samaria pi. Tangte kosonsi Samaria lapen Jihudi atum kosonsi chi-unpo ma? Nangli la kadokave chinine lang ma pusi pu. Bonta Jisu Khristo pulo, pini pen ke nangli jongsi neliphan chini asonte, nangli kaike ta kang-it un-e pin, kalang-it un-e pin, kangchir un-e pin alang nanglitum aphan neli nangpiji apotlo pusi pu. Bonta kaike tame karjong pen plengset akekroi pensi dolo. Bonta Samaria pi pulo, neliphan labangso alang neli pithekji ma? To, neli nangliphan labangso alang nangpipo, bonta nangli methang apenan chehang damtha. Lasi Samaria pi chethaklo, neli penan dodelang. Bonta Jisu Khristo labangso alam thaklo, nangli penan dodelang lale puri, nangli penan dolo. Nangli non bonta non nangli pen kachingki bom abang lake nangli penan kali. Nangli penan chehang damlo tangte la kadokave akam an neli nangliphan nangpaklangpetpo pusi pu. Nangli kedo adim pen nangli keklem akam an kadokave chinipet abang te nangli ke inut kurusar mate kethan thek abang apotsi nangli neliphan kopusonsi lasonsi puthek ma pusi pu. Bonta nangli pulo rongsopi anatthu kadvir si sang hang damlo. Neliphan, neli kechoklem akam, neli kamatha akam an, neliphan nangpu-et, nangpu dakdak thek. Lapen neliphan nangthan dak thek. Apotsi labang pi abang komat abang lo ma? Messiah vangji lapen kapejok abang vangji pu alangli helo ma pusi pu. Alangli jongsi labangso abang lo pulo tangte nangtum vangra nanglangdun hurtha. Bonta alanglitum, alangli vanglo, Samaria pi inut ke alangli chinilo seta, rong isi aphan than damsi kadokave ta nanglangdunlo. Ahoklo alangli ke kapejok abang. Alangli inut Samaria pilo, te alangli inut ke Messiah lo, kapejok abang lo pusi pu. Thik lapuson athak pini ilitum aphan ahok ajirpo kacheplangdun ke alangli ning kachirui thekser pen apot, Khristo Jisu along nang helo Arnam binong lo pu, kapejok abang nang helo, Messiah vangji pu nang helo pu akekroi. Jihudi atum aron ateng abang kekroi pu kethil klong kedokok pen ajoksi Samaria inut besapi abang seta Khristo Jisu pen jirpo chelang nangpoplo. Lasi langdamthu sinang, mahang thekme akekroi helo Arnam aning kedo. Lapen ning kachirui helo Arnam aning kangsamnei. Lahelo ahok ajirpo pusi pu. Ning kachirui abang, lapen Arnam aning kapedok thek, mahang kethekme abang helo ahok ajirpo. Sarlamthe animpi 16:16 along ilitum ako langdamthu sinang, haladak pisi pulo ma pulo tangte, Sarlamthe along ahokpet ilitum aphan nangkethan abang ke, amethang kachepavirji aphan monit jirpo kachelang atum do. Amethang kachepavirdetji aphan monit atum jirpo kachelang do. Bonta korte apar kacherap muchot abang do pulo tangte, komat abang lo pulo tangte, alangli ke mahang thekme abang helo. Monit je, amethang abang arpum, amethang a-ok, amethang achethe, amethang akarjong kachepavirdetji ajirpo ta do pusi pu. Bonta lapuson ajirpo abang kali si amethang kacherap muchot, kachinghon thek muchot, kachijinso thek muchot, lapen kacherap thek muchot ajirpo ke komat abang lo pulo tangte mahang thekme abang helo pusi pu. Pini labangso alam amat tin ilitum kamatha kelangdam nangji ke. Jirpo kacherap henlo kenangsot pen jirpo kachelangji aphan ke ilitum mesen ajirpo nangji. Ongdung ajirpo atum ke ilitum aphan athak kemesen bonta aning arlo kedan nokso pu lason kipu do. Lasi monit atum ke ahok aning aklong pen kachinghon ajirpo binong helo jirpo. Pulo tangte komatlo pulo tangte ilitum kachiki Arnam Jisu Khristo helo ilitum ahok ajirpo ke. Sarlamthe thot ilitum aphan ketok kangthu do. Sarlamthe animpi 16 lapen 16 along pulo, ser apar gyan kelong memu, rup apar kachini ajakong kelong la aphan kangvai memu pusi pu. Ser apar te, ser ke ador sopik, ser pulo tangte ador keso ahormu lapen mepik, chithingkling, lapen ajor kedone ahormu lo. Bonta la apar te ilitum gyan kelong memu pusi pu. Set aphan ilitum ridunlo, adol keso ahormu ridunlo seta, hala aparte gyan kelong memu pusi pu. Lapen rup, rup jok ta adol kedo ahormu. Ilitum kadokave ta chini, rup pulo tangte ko-ansi ilitum ajor dolo ma lapen kelong kesung ma. Bonta la rup pen aparta kachini ajakong kelongji aphan kangvai abang memu pusi pu. Lahelo Khristo Jisu pen jirpo kajelangji abang ke. Ahok ajirpo ke kanghon helo, ahok ajirpo ke kangjinso kepaklang thek abang helo. Lasi kanghon lapen kangjinso kepaklang pen ajoksi, alangli methang abang arpum thengparpan athak kithi pensi, ilitum aphan nangpejokdet apotsi, ilitum aphan nangrapdet apotsi, pap atalo keklo thot nangji apot ta, ilitum aphan nangkerungkok, nangkesan un thor nangkepajokdet apotsi, ilitum helo, ilitum ajirpo binong, ahok ajirpo ke Khristo Jisu helo pusi ilitum mathadam nangpo. Job alo along ilitum langdam thulonang. Ning arong amei kedun apar, chiru chornap amei kedun la reng memu pusi pu. Lapen jangthu nempru ke-en apar, jangthu nempru apar te anong jume memu pusi pu. Anong jume memu pulo tangte, pilo ma pulo tangte itum jangthu nempru ke bang arpum arpethe ilitum sen che-apsi, ason ason perfume en pen itum ke domesenji lapen nempru phlung tahai, lapen ilitum abang kadokave tame kelang ahensom dopik tahai. Bonta ilitum aning arlo kamatha jongsi henodak, ilitum aning kamatha jongsi arnam pen kache, arnam aning kedok pen kachetonthedet pulo tangte lake thangta kalidetpo. Bonsitame Hemphu pulo jangthu nempru aparte anong jume la abang memu. Pirthe athak kamatha keme akangthir la abang lo ilitum akenangsot nai ke. Kejutsi isi tomo langdam thu sena. Tomo pulo tangte ladak dopik hanyang isi atomo abang ilitum kacharli name helo banghini ajirpo do ahutsi ilitum kitab along theklong atomo lo. Inut ajirpo aphan thokvam nepsi, thokvam vanglo, thokvam vangham pen apot inut ajirpo abang ke chingsong arukrak lo. Laso aphi abang, ajirpo abang kithi ason cheplangsi tiduplo. Labangso tidup ahutsi ijor thokvam vang vangsi, labangso amonit kitidup abang aphan ingnim dunlo, pen adung damlo, lapen thitanglo bon pu memasi thokvam abang kajuilo. Thokvam kajui aphi ajirpo abang chingsong pen nangsunsi pulo. Jirpo, nangphan thokvam pisi nangpu kanglo ma? Mate alangli thursi chethanlo. Thokvam nephan thangta nangpu tekang ke. Nephan thokvam nangpu tekang ke, lason kesung kacherap re dada jirpo ke, jirpo jelangri pusi nangpu tekang. Lasi ahok ajirpo ilitum akamatha, ahok ajirpo pulo tangte Khristo Jisu helo, alangli pensi ilitum ke jirpo binong chiplang nangji pusi. Jirpo binong ke ilitum akenang aphan pirthe along ok angbong akejok ajirpo ta do, lapen karjong akepajok ajirpo ta do. Labangso ajirpo komat noma pate lake Jisu Khristo helo. Ahok ajirpo, labangso isi atomo, akeding muchot atomo pen ako neli illustration kepangbar dam ason neli nanglitum pen chethan nang ingtung. Inut abagan sahab alangli keplangpiklo, thekpiklo, lapen akhi adat ongdunglo, motor gari do, hem rit do, a-guard do, alangliphan kerap abang do, alangli ke inut manager. Penangso ta inut rechopo rechopi ason athak an ajakong kedo abang. Alangli hem inut evangelist mate posarok Arnam alam kejok alam kepachethang abang alangli hem damlo. Nangli kopi kevang ma? Mada neli ke nanglitum pen kejok alam pachethan rapetji aphansi vanglo. Kejok alam pachethan rapetji aphansi neli kevang aphansi nangli hem an nanghumrilo sahab pusi pu. Mada kopi alamlo kejok alam, neli kadokave chokpetlo, hem rit do, tangka poisa do, gari motor do, khi dat do, ok an ik ne neli guard, arvi ar-e neliphan police atum do, neliphan keton kelang abang do. Nangli pilo neliphan akenang da. O, choklo Hemphu, sahab, nangli choklo, nangli kaningje alam mesenlo. Apotsi neli nangthan kangkelo, neli dak pen damthujuipo. Bonta nangli ison nangjilang, kopi nangjilang neli, kadokave chokpetlo, nangli Jisu nangjilang. Nangli kereng-et Arnam Jisu Khristo aphan nangli nangjilang pusi pu. Lasi neli nangne lahai akam thangta neli adorkar ave, nangli pilo lahai kachini pusi kipu. Arnisi arni, alangtum bagan sahab apotsi alangtum penangso. Pini ke itum nahok ta damde dia apot, ili pini ke holiday arni apotsi, itum penangso bagan chelang damnang. Bagan chelang dam nang pu kedam un ahutsi a-guard atum ta aphi aphrang kari dunlo, hile cheponlo, bonta aphrang arni ke-ong kaching turing pi along isi ateplong angsong pen abang tike inghong dinglo. Tike inghong dinglo, alangli kele pen mamat, lasi guard atum aphan pulo, labangso tike phlung non. Ladak pen phlung ra tike aphan ap ra, dak pen phlung non. Bonta a-guard atum sunpaklo, tike aphan aplo, bonta inut bak hele te ingbop be. Kangbopji kali atike abang bang thurhamsi, pu nathusi bang ronglo, guard atum aphan phlunglo, guard atum abang katlaplo, ajirpo an chekaklapsi, ajirpo inutnat ta dak avelo. Apaphi abang penanso banghini vatlo ladak do. Penanso banghini vat ahut abang tike abang nanglesi gari angsong arlulo. Gari angsong arlulo, khiriki anghap pen lutsi latum pherepik hangjanglo. Pherepik hangjang ahutsi alanglitum ta inghap chingpusi penanso katlo. Alangli chehang alo, ajirpo aphan chehanglo, thak abang ave. Guard do-an atum aphan hele vannon hangbom ta inut ta ave. A-guard anta hele ta chevar kanglaplo, hele bongnat ta ingbop bidetlo. Labangso apor ahut alangliphan phlung varetsi, arloso inut ikronglo, pinso ikrong katlo, pusi pu. Pinso kekat anatthu abangsi tike ta dunlo, katbom, katbom, katdun isi thepai chingthu damlo. Thepai lo an amangkui an delo, thepai klothotpo, ne kejokpo. Labangso apor ahut tike ta dunbomsi thepai amangkui an le dunlo. Alangli thepai amangkui along rikang pensi sundunsi thepai suntuklo tangte ne ke kejoklo. Laso alam chematha damlo. Labangso alam kachematha un ahutsi langroi pen temong vangsi ingko danglo pusi pu. Ingko dangsi laso amonit nangkesun nangdengsi angho ingko danglo. He cheplang plelo pu, ladak labangso arikang kacharlu dunthu, kora amangkui kebatji dokdok ahut tike ta angsong pensi ingko nailo. Angsong ta dam thekthe, aling ta sun thai he, alangli ke dak kedo-ansi ari kaharjak pensi kithi ta dothupo pusi pu. Labangso apor ahutsi alangli chematha damlo, arnisi arni, inut, o Arnam, methang Arnam an cheri laplo, methang Arnam an chehang laplo, alang kachiki Arnam an hang laplo. Bonta badu Arnam ta thakthe, kapejok dun abang ave, lana dun abang ave, ingjinso dun abang ave. Bonta alangli arnisi arni alam chematha damlo. Arnisi nelong inut prosarok amonit vangsi, kadokave nangli longlaplo, dopetlo, hem rit motor gari keplang kephi kethek kere an dopetlo, bonta nangli Jisu nangji. Halabangso Jisu abang haloma nangli kepejok abang. Jongsi nangli halo hok kerek Arnam binong, kapejok abang binonglo tangte, pini neli kesung aphan nangli nangjinso tha Hemphu. Alangli labangso Arnam kachordom. Thengkur along kachirip kejangling un ahut alangli Arnam chordomsi, Hemphu, pini ke nang pen apar pirthe athak nohok Arnam avelo. Nangli halo kapejok abang, ahok ajirpo kerapji abang nang anchotlo. Labangso alam kepu un mamatsi, sining angsong pen inghun athak pen thengparpan nangtoisi, thengparpan vangbomsi ladak thepai along vang an vanglo. Ansi alangli abang thengkur chirip ridetsi thengparpan chirip dunlo arvi ar-e. Thengparpan chirip dong ahutsi pulo, nang kroilo ma? Pini pen ne halo kereng Arnam binong pen nangli chini pemelo ma, nang kroilo ma pusi pu. Arnam ase vanglo. Jongsi nangli ahok kekroi binong abanglo pulo tangte non nangliphan pen neli pejokpo. Hingho angho pen ta nangliphan, temong angho pen ta nangliphan pejokpo. Hingho angho, tike angho pen ta nangliphan nangpejokpo. Nangli kroilo ma pu, kroilo. An pensi alangli ladak pen damsi thengparpan pen rungponkoksi, tike ta phophe, tebong ta phophe. Lapuson apor ahut alangli chematha damlo, o, ahok Arnam, sining angsong, sining athak kedo Arnam, kapejok Arnam, ahok ajirpo ke lahelo. Lasi alangliphan pejok phrolo pusi pu. Pini ilitum tame halabangso apor, lapuson akesung apor nangle doji. Lason akesung ilitum along doji tangte komat aphan lo kacharchungpo, komat aphan lo ke-akhapo, komat lo nangkepejok dunpo, komat aphan lo ning kachethepo, bonta nangli lapen neli, ilitum kereng Arnam aphan, ilitum kachiki Arnam aphan, ilitum aning kethe Arnam aphan, kereng Arnam Jisu Khristo aphan ilitum kroi pemelo nang. Lahelo ilitum ahok ajirpo. Nangli jirpo ahok komat ma pulo tangte, kereng Arnam asopo Jisu Khristo helo pusi ilitum hakhi chodun nangpo. Korte lapen ingjir Khristo aphan kroi raprap kethe keding atum an, pini neli kethan alam along Arnam alam nangkarju atum an, ilitum labangso alam anuttin chematha dam nang. Ahok ajirpo komat ma pulo tangte, Kereng Adarnam asopo Jisu Khristo helo pule ilitum hakhi chodun lonang. Pini ilitum abangphutin labangso alam pen ning chibi pon lonang pusi neli ning thelo. Nangjirpo komat ma pulo tangte alangli helo. Lasi pini anuttin itum kevangjilang arni sitame lapuson athak Arnam alam kachethanji dopiklang, Arnam alam itum isi pen isi chethan ponbomji. Ahopta tin ilitum kacharjudunbomji aphansi nanglitum aphan choningri parpiklo. Lapen karju chot kali, nangtum labangso alam pen nanglitum ako subscribe thusi, nanglitum ke share thuji aphansi nanglitum aphan choningri thuli thotlo. Pini la anuttin akorte ke ingjir atum, kethe keding atum, la pini neli kethan alam nangkarjudun atum an aphan pini neli kadokave aphan tame Arnam ardom pila. Theparpik Arnam netum kachiki Hemphu Jisu nangphan akero pilo pini. Netum ahok ajirpo alam kachethan along apot nangnong pithilo po. Pini nanglam kangthir karju akorte ingjir, kethe keding, peipo aphurun atum an aphan sitame nangningno hodai lo po, nangkarjong pen le pere duntha. Alanglitum ke karju alam an pen apot keme akengkam achor-i pon thekji, ahok ajirpo kacheplang thek pemeji, ahok ajirpo kachelong thuji aphan angsong pen nanghelme pithuntha. Lapen alangtum karju atum an aphan ta ahem arit pen chenglok, apuriar, akheti bati, akemang akam, asomar kecharli, la kadokave along sita karjong ajakong pen nangcherap duntha, nangphan hodai lo po. Pini la kadokave kachethan pen karju atum aputhak ahirjume kelong rapetjisi Hemphu Jisu amen pen nangphan nangchordom. Amen. Kadokave aphan tame Khristo kardom pajirlo. Kardom.